APHLC Korkanthi aro pen bike rally kapadopon. Ningkan pho sose honghap hongru keso kecholong abangphu kerap kechohangpon. Non nangkeleji Chiti niphai ingkoi ra sirkep arni, All Nilip Youth ingdeng hini mahang kethek kechok arni katalonji adim pangthirponbomlo. Aphrangsi nelihin pen birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi. Non birta angton pen arjupon senang. Chiti niphai krepho arni anerlo porphai krehini along pen lakha krephli Korkanthi constituency kaparlo Samelangso ahithi along pen bang pharo hini sose amuluk atum chingrumsi bike rally kapadopon. Lapen Phongbirik Durkiling arong adung ta damsi mei ingnipon. Bangso rally kapadopon lake kedamtang Chiti niphai phli arni lamdon kachetok along clause 2.3 along MAC anghoi kep open for puke chedondun thekthe. Lasi APHLC pen BJP asorkar aphan khamkhedunlo pusi pherangke atum along thanpon. Bangso amei along Gunjat Killing pensi mei chepahemphupon. Laso amei along nangkachetongdun APHLC ameiphu J.I. Kathar, APHLC CC ameiphu Sarkiri Rongphar, kongchunbang Samson Teron, lapen Havar Kehat along kongchunbang Daniel Teron, Gobin Rongphar, Sanju Teron lapen Babu Rongpi atum chetongdun. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Pusi vangbom vangbomlo, lapen ke non, pining suri hini ra ingkoi ra isi, ilitum theklong kedi, Chiti achiklo September tarik. Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! APHLC pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Peace Accord netum kroikre! Netum kroikre, netum kroikre! Peace Accord netum chedonde! Netum kroikre, netum kroikre! Peace Accord netum chedonde! Netum kroikre, netum kroikre! Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Rong asar pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Rong asar pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Habe pinpo pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! West Karbi Anglong lakha pho, Rongkhang MAC constituency kaparlo pon angkang, Chengbiri Lindok Rongpi arong amekar, Samson Rongpi, honghap hongru keso kapangji ningkan pho soselo. Keso kachelang-i, longle phelang lapen alangli akhei adat anta chepadoi laplo. Bonta keso kemeji angthek avedetlo. Samson Rongpi achor, Sangpi Rohila Timungpi pensi asomar bang kethom lapen achor aphan jopadap bang ahem chongdat chot pensi ane-om pacholo. Bonta keso det abangphu aphan non abangke se kachelang-iji aphan akhei adat avedetlo. Lasi laso se kachelang-iji aphan rat chari kethe keding MP Horen Sing Bey lapen CEM Tuliram Ronghang atum aphan kachiningripon. Account number 7473010037771. Contact number 6003607650. Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency kaparlo Inglong havar non kevangji Chiti niphai ingkoi ra sirkep arni ingdeng hini All Nilip Youth mahang kethek arni Upper Doigrum LP School along jui hidi along alir alon pen katalon ponji aphan chesik chedang ponbomlo. Nilip havar along ta Inglong arlok kedo kabuche arat atum pining pen ningkan phlikep phokep sose pen kedo kabuche arat atum laso amei kebidamji pu pen ajok laso havar arat atum ning arong chipipon. Athe laso havar arat atum Inglong pen thoi nangkisonsedet ajok mei meeting lapen rong aje kethekdun longle penang an arji dingtanglo. Lasi non laso katalon pon hem hathikup along amat methang jutang jubat lapen lun temo heihui lapen Karbi film artist atum lapen KAAC Karbi Anglong det longri longpat kachari kethe keding lapen songjapo songjapi hamphang asong lapen kaprek kaprek atum aphan theklong lapen chetongdun longpo pu pen rat atum aning cheparongpon. Lapen halaso arni rat pen anesan kechora pruiji aphan sitame chesik chedangpon. Lapen labangso jui hidi along klam along sai keklem pon abangphu contractor aphan ta kachoro pajir pon. Room dak nelitum rong lo, lasi pini ladak kam keklem la field masapso sitame chiri isi so soi jot anke nelitum aphan nangklem pilo, lasi pini neli men lake Rover Ronghang, lasi la nelitum aphan kam nangklempi mate a contract ke-en abang lo, Obed sir alangliphan sitame choro parpiklo, la nelitum aphan ladak Upper Degrum mane nangkelang thek ba nangkerap apot alangliphan sita chorolo, lapen dak kam keklem kelangdun lake nelitum Upper Degrum Youth Committee ahin pensi dak kelangdun cherapdunlo. Komantu pensi labangso JCB pas phurlo? JCB kepaphur ke pini. Pini pensi cheng? Pini pensi cheng. Pini September tarik 15 lo. Pini pensi kepangcheng. Pini tang-un-e ma la? Pini tang-un-e chot tahai asap bak penapsi alanglitum patangji kosonsi birta nang. Lasi la non kevangji 29 September abangke la Youth Conference daksi nelitum chak ponji pusi mane kachingvai along sitame nelitum dak Upper Degrum Youth atum pen sitame nelitum chechakdunlo. Pini abirta ke la-ansi kangton cholong, kadokave aphanta kardom.